हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kolada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái en bála asó buli. Hóbor de beci uiththé, añí baiththá baiththá gorí onoráre de asé mozmun án buzái di, táki Arakanor hálot, Rohingyar hálot, ar hás gorí Mog dhahait, Mog bagi ókkole hondilla gorí Rohingyare zulum gorí de yián onorá buzí faribá né, añí onoráre baiththá baiththá gorí buzái di, zará bami no buzó. Yián to arekkán hóboror maze leké de, Maungdor de asé ziyán bor mosóit, Rohingya ókkolor tariki ziyán mosóit, Munsiro mosóit hoó de yián eriya. Toi yiánor ziín de asé duanor ekkán ókkol accíl, duanor ekkán ókkol accíl, ínoré bóle Mog bagi ókkole ítara, mani ítarar andare hátiyar bóle de asé, Mog bagi ókkole de asé, ínoré hári loi félaiye. Duanor ekkán ziín, mani offát dibálla mosóitor maze dil diri, duanor ekkán ziín accíl, kamra duanor. Ín Mog bagi ókkole hátiyar bóle de asé, ín hári loi félaiye, ín gorí félaiye yián hoór. Yián ece tule gedde, tarík óilde Októboror 7 tarík, aijja tarík eriya. Arakanor Maungdo cóoror ziyán de asé, Munsiro bor mosóit asé, 1818 maze bonnil de ekkán mosóit. Buijjó né, yián Rohingyar ekkán tariki mosóit. Te yián de asé, Sariki hoó de íba, zibar nam Munshi. Munshi Ali Husen hoó de íbaye, mani yiánor de asé sodaka goijjíl de ekkán mosóit. Buijjó né? Te Munshi Ali Husenor de asé zerfua, ziba ma Zomila hoó de, Zomila Begom hoó de, íbar namor maze de asé zomin bóle, zomin zaga eriya, 198 eka zomin, ín de asé mosóitor andare, mani íbar nati futire, ín bekkún di giyíl. Duanor ekkán adde, duanor kamra adde, e zomin, ziba Munshiro zerfuari odde eriya, zibar nam ma Zomila Begom odde, íbar de asé, e zomin ín de asé, offá er mosóitolla bóle di giyíl, buzón né? Te ínor de asé 1990 son maze, ítarar de asé, Timangin Mozin eriya. Ínor maze de asé, dui tala, dui tala bilding ókkol baindí. Táke mosóitolla bóli asá no fán, offá ettu kariya loiyóre de asé, mosóit salaitó de ítarar, mani mocora loiyóre eriya. Ziba mosóitor komiti accíl, buijjó né? Te zominor de asé, kariya tariya hín de asé, tará loito, ítara loiyóre mosóitor maze dito de eriya. Te ehón de asé Mog bagi ókkole bóle ínore Maungdore kobza goríyore mosóitor andare ziín zaga zomin accíl, ín tará Mog bagi ókkole sengori hári loi félaiye. Hári loi félaiye mosóitor ziín de asé komiti asé, 15 zon bóle komiti Mog bagir andare banai diyé de, buijjó né? Te ítarar loi miting goríyore Októboror giyé de 5 tarikor din, e Mog bagi ókkole de asé ziba komiti banai diyé, ítarare de asé, hoiyé de, edin duanor mosóitor andare offá dil de duanor ekkán accíl de 22 ekkán, 22 kamra, duanor kamra. Buijjó né? Ettu girós sára 11 wán kamra. Girós kela nai de, í manúic ókkol dai óiye de, Mog bagi ókkole zulum goijjé de. 22 ekkán ottu 11 ekkán ore de asé, keraiya, ziínor girós nai. Ín ó komiti banai di duwa, ítara bóle thiañ hín tuliyóre, Mog bagire diya foribó. Ekkán duanottú 2 lak thiañ dóre. Buijjó né? 11 wán duan, 22 wán duan en bekkúne, ettu 11 wán duan, ziín girós nai, ín komiti banai di, ítara bóle ettu ekkán duanottú 2 lak thiañ dóre tuliyóre Mog bagire diya foribó. Hotá buijjó né? Ei, aró eçé bout lamba lekí, añí to lamba no zair. Te hálot yián de asé, endilla eriya, Mog bagi ókkole mosóit yián kúli diyé né. Te mosóit yián kile salaibo? Munshiye eçé zaga offá di giyíl, duan ókkol goijjé, eçé dui tala bilding ókkol banaiyé, ziín keraiya diyóre mosóit yián solto eri. Te ziín keraiya faito, offá zominottú, duanottú, ín de asé Mog bagi ókkole sengori ore tará komiti banai di, tarattú tuliyóre Mog bagire diya foré. Ekkán duanottú 2 lak thiañ dóre hoó de. Te ín zulumor címa nai. Te kessú maincé hoó de, Mog bagiye hoó de, mosóit kúli diyé, beci kúcir hotá. Honó kúcir hotá no. Dehón né, hálot hondilla dehón né. Añí yar age yó hoilam, bout báinde hoilde asé. Ín ítara mosóit kúli diyé no. Mojburi tarár uore tuáñra pressure foijjé, duniyare de asé deháibolla uggwá dekawa. Óto tarár moksod hásol goríbolla. Ar ekdá hoto mosóit yián kile soler. Mosóitor hín zin offar zobin ókkol asé, eçe de asé duan ókkol asé, hínor keraya loi na mosóit yián solto de. Te hín zodi Mog bagi ókkole sengori félai dóile, Mosjid iín kile solibo? Kúli diyóre ki faida? Hotá buzón né? Iín bekkún buzíbar hotá. Buzón né? Bái ókkol, iín Mog bagi ókkol de asé, dhoilla bodhoilla torika loiyóre de asé, Arkanor maze asé de, Rohingyare de asé, beca beci zulum ókkol gorédde, iínor hóbor ókkol diyé diyé. Allah ye hefazot gorouk, Mog bagir de asé, serak nifibar toiyuwa. Ebade Rohingya zubanor maze serak de asé zolibar maze, ya nifibar maze beci zole hoó de, Mog bagi duniyaittú toba de bor, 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 wokto hañsaiye, iíne de asé mon mani zulum ókkol Rohingyare gorédde. Aijja halot, aijja haillar halot onora fúnot óibo, alhamdulillah, Rohingyar fuainde de asé, Mog bagi iínore hoddúrot foóñsai der, añí lamba gorí no hoóir, onora bekkúne zano de hotá, hóbor mozbut aiccé, zaf diyóre Bangladecot farai dar goi de, eçe Bangladecot kul dóri feler itarare. Buijjó né? Te, incállah, biiznillah, añárar Amir sáb lai dua goró, ankori fibare de asé, riha gorí fare, hóbor, ne kola hala mikká hóbor uçí aiyér, añí dur kuli no hoóir, mumkin dekíba, incállah, biiznillah. Te Allah ye hefazot gorouk ibare yó. Sóhi salamote Allah ye rakíyore ibare riha gorí dibolla añára onora bekkúne dua goijjum. Ar ekta hottú Rohingyar bagor fuain ziíne de asé Mog dhahait ókkol loi fight gorer. Itara har kodom maze, har muhurtor maze Allah ye itara zitara fán dua goriba. Ar ze zenti faro enti, zare zeddur Allah ye toufik diye, zar uore zeddur hók mane, hók adai goró bazi ókkol, jane, male, zubane, zare zendilla tiañ iye foisa iye, zare zendilla Allah ye toufik diye, hók adai goró bazi ókkol, iba Rohingyalla buli geisú. Mo koiba, zodi giyói de óile, hári giyói de óile, Rohingya aidde nosol nosol, óde óde e British ókkolor gulami tola táa foribo. Duniyai to mali to maze Rohingyar uzu bazi ókkol, onora añára to bekkúnottú fitna fosad otore mikká rakí di. Sóiyi uore aiyére, nizor hókolla adde, nizore goijjé de zulumor bodolalla, Allar nam loi añárattú, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyére, inolla buli juddo jihad gora foribo. Yián fura Rohingyar hók mane. Maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, bekkúnore Allah ye toufik ata gorí douk. Hókor uore aiyére, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyére, nizor hókolla buli juddo jihad gorí. Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla Rohingya koumore de asé bosobas goráiballa, aiyédde Rohingyar nosol nosol azadi zindigi guzara goráiballa Allah ye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullah.